أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، уггар хьалха сайга, тӀаккха шуьга весет ду Делах кхерарца, Делах кхераре кхайкхарца. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала джалла шаънуху боху, хӀунда аьлча баккъалла АллахӀ Дела шех кхаьршарций, дика хилчарций цхьаьна ву иза, Дала царех дойла вай. Вайна Ӏийдан хьехамехь ма-аллара, хӀара денош Делан шаӀаирлехь цхьа шаӀаирш, Делан билгалонашехь цхьа билгалонехь, цхьа язъян езаш долчу Ӏамалшехь Ӏамалш йолуш хан ю хӀара гӀурбан денош. Масалан, «إن الحج والعمرة من شعائر الله» боху, хьаьж дар, Ӏумрат Делан билгалонашехь, Делан бусалба дин, и хӀуманца доьзучу хӀуманехь ду, иштта иза хӀуманах гӀурбан денош ду. ГӀурбан деношкахь хийла нах гӀурбанаш дойуш, и гӀурбан дийнан хьурмат деш, и Делан амар кхочушдеш, бусалбанийн Ӏийд дуй хаийта гӀерташ, гӀурбанаш дойуш нах а бу, Дала церан къобал дойла. «ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب» боху, и Делан билгалонаш, и шаӀаирш, иза яздина волу, уьш юьйхина, и яздина, цара бохург деш хьавеана хилла волу стаг, «فإنها من تقوى القلوب», иза адамийн, иза стага, нехан дегнаш кхерарехь ду хьуна аьлла. Эр церан меттанаш кхерарехь ду ца аьлла цара Дала, церан куьйгаш, когаш кхерарехь, церан дегӀ кхерарехь ду ца аьлла, церан дегнаш кхерарехь ду аьлла. ХӀунда аьлча и Делах кхерар даг чохь долун дера, и Делах кхерар коьрта хӀума долун дера, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега хаьттинчу хенахь, шега амар де аьлча, цо аьлла дера: «Хьоьга ша амар до, ша хьуна тӀедуьллу Делах кхерарца, хӀунда аьлча и Делах кхерар массо а белхан коьрта хӀума долун дера». И Делах кхераш и нах, и гӀурбанаш дойуш лелаш бу. Вай кхето деза, гӀурбанаш вай мел дукха дайарх, вай мел яккхий бежанаш яйарх, вайна оьшу, вайна пайденна хӀума дуй. Далла ахь дийна гӀурба оьшуш доций. «ولكن يناله التقوى منكم», боху Деле, кхочур долуш дац шуна аса дийна долу гӀурбаний, иза яйъина бежаний жижигаш, я иза бежаний цӀий. Деле кхочур долуш ду шуна, аша и Делан амар кхочушдеш, шу Делах кхерар, шу Далла хьастадалар, и шайн делла долу и гӀурбан дакъа, я и гӀурбан бежан Делера юй хаар. Дала церехь хьайна и хийра йоций хаар. И Дала хьан елла хӀума ахь юйш хегга, иза Делан дуьхьа юй хаийта, и Делан дуьхьа хилийтархьама. Ера оцу Делан дуьхьа хилийтархьама и екъар. Делан и оьшуш дац хьан гӀурба, Далла оьшуш дерг хьоьгара Делах кхерар ду. Далла муха оьшу и хӀума? Вай дуьне де чӀург тӀом мел бен дац бохуш хилла волчу Элчано, Ӏалайхиссалату, хьадисехь аьлла дера. Вай дуьне, вай тӀуьрнене диллича хӀумма йоцу хӀуманна дера, йолун дера. Масалан, бутт тӀера хьахьаьжча вай дуьне, вай хӀокхара дӀахьаьжча бутт санна бен гуш дац и. Вай дуьне жима доккхо го, и дукха бутт тӀера кхин гена хан яц иза, серлоно цхьана секундехь беш хила болу некъ, жима сов баьлча, бутт дӀакхочу серло. Малх тӀера хьахьаьжча, вай цхьа седа санна бен гуш дац цхьа дуьне. Малх тӀера серло 500 секундехь хьакхочу вайна. 500 секунд ма ял малх тӀера серло вайна хьакхочу. Ист тӀера хьахьаьжча, жима седа санна го хӀара дуьне, жима силла а долуш. ХӀунда аьлча хӀокхуьнан атмосфера ю, мелха зӀаьнарш отражать до, тӀаккха и жима къегано го дуьне, кхечаьрга хьаьжча. Жимма сийна бос бетталуш го, жима къеган сийна бос бетталуш гуш ду дуьне, жима дехьа ваьлча ма тӀадам санна бен гуш дац. И ю вай серлоно цхьана дийнахь беш некъ бац и. Амма хӀо дуьнен тӀера 13 миллиардехь серлоно некъ бичий, шен чаккхенге кхочуш йоцуш меттигаш ю кхокху тӀурненехь Дала кхоьллина хилла йолу. И деккхий тӀурненаш Делан курси йиллича, гӀум аренгахь ваха кхоьссина зӀаьний цхьа дакъа санна, цул а жима йолуш ю иза, и хӀума карахь волчу Дела ахь дийна долу бежанна, цуьнан оьшуш дац и. Цуьнан оьшуш дерг вай и дуьйцучу хенахь и Делах кхерар, хӀунда аьлча и шайх кхерчий бен цо къобал дийрина доцу дела. «إنما يتقبل الله من المتقين», боху, Дала къобал дийр дац хьуна, Делах кхоьруш хила болчу нехий а бен. Ай Делах кхераш хила болчу нах муха бу, Фудайл ибн Ияд къобал хиларан бехкамех бехкам бу аьлла, حتى يكون خالصا وصوابا. Боху, Ӏамал ша еш хилча, къобал хир яц иза, خالصا وصوابا хилла, Делан дуьхьа хиллалц, Дала бохучу кепара хиллалц. Мел доккха вай пийла дехь, мел йоккха вай бежанехь Делан дуьхьа яцахь, къобал хир яц и, хӀокху дуьнен чохь мел долу вай бежанаш де ахь. Мелла Дела бохучу кепара йоцун де, Дала вайга бежан де аьлла, вай пийла дийна, ай Дала бохучу кепара дац и, вайга дега аьлла бежан, уьстагӀ, эмкал, газа ю аьлла, хӀан, оха пийла дийр ду аьлла, Дала пийла де ца боху, вайга къобал ца хили. Я вай дерг бежанаш де, и Дела воцучун кхечу хӀуманна дуьхьа, мотт гӀалин дуьхьа, кхин хӀуманна дуьхьа. Къобал ца хили, Делан дуьхьа хилла цӀе, вай муьлхха Ӏамал къобал хир яц, Делан дуьхьа хиллалц, Дала бохучу кепара хиллалц. И Дала бохучу кепара хилча, и къобалхо яр тӀаккха, вайна Делера вайгара оьшуш долу хӀума Делах кхерар хуьлу вайна. И вай Делах кхерар дац Далла оьшуш. Иза ду вайна оьшуш. Вай ша дерриге дуьнен чохь мел волу стаг Ӏеса хила дӀахӀоьттича, Делан гергахь вай эшор долуш хӀума дац. Я вай дерриге муьтӀахь хила дӀахӀиттича, Далла гергахь вай тӀетоха хӀума дац. И Делах кхерар, иза а ду вайна оьшуш. Дуьненна дахарехь хийла гаттонаш тӀейогӀу адаман, хийла хала хӀуманаш тӀедогӀу хийла, тӀаккха рицкъан гатте, кхин гатте, дуьненан гатте тӀейогӀу, иза гаттонехь аравала, хӀан, со хӀара ца дича ца волу, со холчу хьолехь ву олий шайн луъ-луъ хӀуманаш лело болу нах. Амма Дала: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا» бохуш, шух муьлхха верг Делах кхерахь, ша цуьнан гаттонехь аравала некъ ша лур бу шуна боху. «ويرزقه من حيث لا يحتسب». Цуьнан рицкъ а лур ду ша, цуьнан ца моьттучу агӀор. Вайна ма гуш дерг бен рицкъ дац моьтту, амма Деле дӀадиллина рицкъ шорта ду. Вайна ца гуш дерш, вайна гучарал дукха а долуш. Айа муьлхха стаг Делах кхерарх, цуьнан гаттонехь аравалар лур ду ша, цуьнан аьтто бийр бу ша, цуьнан рицкъ а лур ду ша, цуьнан ца моьттучу агӀор. Амма адам шайн хьал тӀехӀоьттича хьарам-хьанал ца къастош, рицкъан гӀерта долу. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن روح القدس نفث في روعي». Жабраил-малико шайн даг чу кхоьссира боху. Жабраил-малико даг чу кхуьссуш дерг Дала кхосса аьлларг ду, цуьнга дӀахаийталахь аьлларг. Цхьа а аса: «أن النفس لن تموت حتى تستكمل أجلها وتستوعب رزقها». Цхьа а аса дуьнен чуьра дӀагӀур долуш дац шуна, Дала шен тоьхна йолу хан кхачаяллалц, дӀаяллалц. И Дала шен тоьхна йолу рицкъаш кхачадаллалц. Вай мел чӀогӀа вайн моттахь. Иштта болх хилча, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «فاتقوا الله وأجملوا في الطلب». Иштта болх хилча, шу лийр долуш ца хилча, шайн дуьнен чохь цхьа секунд йисна йолуш лийр долуш ца хилча, я дуьнен чохь цхьа сом рицкъ а долуш шу лийр долуш ца хилча, Делах кхерийла шу, «وأجملوا في الطلب», и рицкъ цуьнга лахарехь гӀиллакхехь хуьлийла шу боху. ГӀиллакхехь хуьлийла бохург Дала бохучу кепара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхичу кепара, Дала хьанал динчу кепара, Элчано ма-аллара: «ما حل فخذوه، وما حرم فدعوه», аьлла цо, шен хьанал дерг хьаэца, шен хьарам динарг Ӏаддита аьлла. Йоккха правила яц цигахь, муха хила деза, хьанал дерг хьаоьцу вай, хьарам дерг дуьту вай, тӀаккха рицкъ хьаналчу агӀор даьккхина хуьлийла вай, я хьарамчу агӀор даьккхина хуьлийла, и рицкъ Дала шен барам тоьхна ду. И рицкъ кхачадаллалц хӀокху дуьнен чу дӀагӀур долуш дац, вай даллалца даа рицкъ ду вайн. Иштта цхьаверг хуьлу и рицкъанга кхоччуш Делера хиларх ца тешаш, цхьаверг ша сагӀина делча къелур ву моьттуш хуьлу, цхьаверг ша сагӀа ца даьхча ша къелур ву моьттуш хуьлу. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ثلاث أقسم عليهم», боху. Ша кхаа хӀумангахь, кхаа тайпа нахехь дуй бу шуна. Элчано вайна дуй баа оьшуш хьал ма даций. Элчано бах аьлчахь вай теша дезаш ду вай, вай цӀена бусалба долуш далахь, я вай Делах тешаш далахь. Дала боху, я Элчано боху аьлла, цу аьлчахь тоьуш ду вайн, хила дезаш ду вайн. Амма кхин чӀогӀа вайн чӀагӀдеш. Ва кхин чӀогӀа вай тешийтархьама. Кхо тайпа хӀума ду шуна, ша шуна дуй бу шуна. «وأحدثكم حديثا فاحفظوا», ша шуьга цунах лаьцна хабар олу шуна, дагахь латтаделаш. ما نقص مال عبد من صدقة, уггар коьртаниг, уггар хьалханиг, цхьанний стаг рицкъ оьшур ма дац сагӀано. Вай сагӀа делча, вай рицкъ кӀезиглур ду моьттуш, кегаш дегош, дала доккхуш ву-кх вай. ХӀунда аьлча: الشيطان يعدكم الفقر. ШайтӀано мало-мало къийлур ву хьо бохуш, тӀехӀоьттина уьйрдалун дела. Дала ло боху, шайтӀано мало къийлур ву, хӀара хило, ахь хӀун дан вал, хьайн доьзал хӀун дан вал бохуш, хӀумаш дуьйций, дуьйций, сагӀано даьхни эшор ду моьттуш хуьлу. ШайтӀано ца долуьйту и сагӀа, и цуьнга эшор ду, хьан даьхни эшор ду моьттуьйтуш, хьуна коьрта чу кхуссий, даг чу кхуссий, хьайн бӀаьрминцкалла меттах а йоккхий, ма, олий хьоьга ца долуьйту. ШолгӀаниг боху, цхьанний стагана зулам дийр ма дац, فصبر عليها. И зуламан собар а дина цо, сатоьхна Ӏийнача, Дала и сийлаллехь, Дала и ницкъаллехь сов ваккхалц. Ай, муьлхха стагана цхьамма зулам дина, шега юха дӀадалур долуш, дӀадекъалур долуш Ӏад Ӏаш ву и, я и дӀадекъалур дац цуьнга къурдаш беш Ӏад Ӏаш ву и. И хӀуманна цо собар динехь, Дала сийлаллехь, Дала ницкъаллехь сов воккхур ву и боху. КхоалгӀаниг боху: ما فتح عبد باب المسألة حتى فتح الله عليه باب الفقر боху. Цхьаммо стаг сагӀа дехаран некъ дӀайоьллина ма яц боху. СагӀа дехаран некъ дӀайоьллина ма яц. Ай шайн ца оьшшинехь, ша къийвалан кхоьруш, ша мацвалан кхоьруш. Элчано аьллачунехь, муьлхха стагана сагӀа доьхучул шайн гӀода юккъе мурш бихкина, легӀа а вахана, цигахь дечиг лахьийна, и гехь, и дечиг вахьа а деана, и дечиг дохка а доьхкина, цуьнах кхача баар гӀоле ю шуна цуьнан сагӀа доьхучул бохучул хьадис, и дӀа а теттина, хӀан, хӀара хӀинца ца дехахь, со мацлур ву аьлла, сагӀа дехаран цо некъ дӀайоьллар ма яц, Дала цуьнан хьаштонийн некъ дӀа а яллаза. Ай, цо тахана 1000 сом дезаш доцчу тӀехь сагӀа дехха, Дала кхана 2000 хьашто юр ю. Кхана 5000 доцу, кхана Ӏийна уже 10000 дезаш хьашт дӀахӀоттур ду. Ай, и сагӀа шайн дохуш доцу деха волавеллехьа, Дала иза хӀуманаш ларочарахь дойла вай. والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور боху. Дала ша шуна латта муьтӀахь ма дина ша боху. Латта муьтӀахь ца хилча хӀун хир дара аьлла хета кхунна. Латта муьтӀахь ца хилча, масалан, Японехь хьоьлу меттигаш ю-кх тӀехь хӀуъа цӀено дичи, мохк бегабой цӀено духуш. Дала латта муьтӀахь ца динчу хӀун хуьлу, цо лаьмнашкахь санна догӀанаш деана, и меттиг текхаш хьан хӀуъа йоккху цу тӀехь гӀишло, хаза гӀишло ахь йинехьа, и буххалал латта Дала муьтӀахь ца дина дӀатаккхахьа, хьан ерг бахам царна ваӀ воьду хьо. Я латта муьтӀахь дина хӀун хуьлу, цхьа соцуш доцуш вай хӀинца вайна санна догӀанаш деа, ша дӀайийна йолу хӀума, иза латта тӀехь ехка хиларца. Ай, Дала ша шуна латта муьтӀахь динера, иза латта тӀехула йоьлуьйла шу, хаза Деле гӀиллакхца, Дала бохучу кепара, Дала хьанал динчу кепара йоьлуьйла шу, и Делан рицкъа доуьйла аша. Шу доьзна меттиг Делан муьйш бу. Ай, Дала вайга шегара рицкъ лахарехьа, мелла гӀиллакхехь, мелла шех кхоьруш, мелла ша бохучу кепара деха боху. Дала и рицкъ деллачарехь дойла вай, Дала вай массеран гӀурбанаш къобалдойла, Дала иза гӀурбангахь коьрта, Дала вайгахь, вайгара оьшуш йолу хӀума, ай, Делах кхерарехь сов деллачарехь дойла вай. والحمد لله رب العالمين.